Maksud ane, ane tuh dari lahir udah di sini, Bang. Kenapa dia tiba-tiba ngakuin kalau ini punya babenya dia? Ondel-ondel pensiun, nggak usah marah-marah dulu. Nih, babe ente sama babe ane. Saudara ya? Berarti kita sepupuan dong. Nih, babe ente itu supir babe ane dari single sampai punya ente. Memang bener ente dari lahir udah ada di sini. Tapi ini rumah punya babe ane. Nah, ini nih yang ane curigain. Modelan kayak gini bisa jadi majikan. Gini-gini ane gaji ente. Hah? Apa? Gaji? Kolor ane aja nih dipinjam ente 1 tahun gak balik-balik tuh barang. Ah, kalau kayak gini caranya, ane mau hijrah aja dah ke Turki. Turki, turunan orang kurang rezeki. Ane mau ngembangin sayap aja di sana. Orang apa kampret ente? Asik. Berarti majikan kita ini dihitung. Dan mukanya nggak serem, nggak kayak yang tadi. Ini baru namanya bos. Udah bos, bos, bos. Duduk sini bos, bos. Pasti bos capek bos ya? Iya dong. Ini ane pijitin. Pijitin bos, ane pijitin bos. Lu pijitin ya. Ente supir baru. Udah pegang-pegang bos ane aja. Udah Ki, cepet bikinin minuman buat dia nih. Bos mau minum apa? Kopi susu, sirup, atau teh? Teh. Oke, ane ambilin bos, siap. Ditunggu bos. Ya, orang pinter banget cari mukanya. Iya nggak bos? Iya dong.